Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke nge-assistant coach entsha kraca yeqela leKaizer Chiefs ezawusebenzisana pha noFernando da Cruz, ezawusebenzisana pha noMohamed Abbas lo ke wase-Egypt, ezawusebenzisana pha noDillon Shepherd. Le ndodanyana ke gama layo ibizwa kubana ke nguJulian Lee Heron. Julian Lee Heron. Le ndodanyana ke yapha eFrance, inzalelwane yapha eFrance, umfana omdala. Naye uzawusebenzisana pha nomlumzana uFernando da Cruz. Owakhe ke umsebenzi lo mfolo ubizwe ngokubana ke uzoba i-Head of Sports Science Development phaya kwiKaizer Chiefs, Head of Sports Science Development. Yona nto ke okanye job ayinikezweyo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Khumbula into yokubana ke naye uzoba i-assistant coach kwapha yesibini pha kwiqela leKaizer Chiefs, encedisana pha nale ndodanyana yapha e-Egypt enguMohamed Abbas. Bazofaka emveni kwalo madoda uDillon Shepherd kuze ke naye asebenzisane noDa Cruz. Injalo ke baphulaphuli, mhlawumbi ke iKaizer Chiefs iqala uqalo lutsha ngokwenza kanje. Mhlawumbi ke impumelelo zeKaizer Chiefs ziyabuya kule sizini. Mhlawumbi ke la madoda awungqubana ngentloko, ahlanganise intloko, aphume nento ebambekayo, athathe iKaizer Chiefs ayibhekise pha kwinqwanqwa eliphezulu lempumelelo. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs sithetha nje nawe ilinde uDa Cruz lokubana abuye pha nge-1 kaJulayi. Okwangoku iKaizer Chiefs njengoba ivulile intambo zibanjwe pha ngaba ba-assistant coach bakhe pha uDa Cruz, uquka ke pha uMohamed Abbas lo wase-Egypt, uquka pha uDillon Shepherd. Niyamazi uDillon Shepherd bake kudala pha kwiqela leKaizer Chiefs, umfana omdala kudala ecoacha pha kwiqela leKaizer Chiefs. Noko senento ethi iKaizer Chiefs unako ukuyibona pha napha, ngoba noko selilithi ithuba epha ngaphakathi uDillon Shepherd. Nantsi nenye indoda entsha ke ngoku igaleleka ifika, libizwa kubana ke nguJulian Lee Heron. Nayo ke i-assistant coach ke yakhe uDa Cruz igalelekile, nayo iyawuncedisana nalana madoda deske athi abe uyafika pha umlumzana uDa Cruz pha nge-1 ke kaJulayi. Injalo ke baphulaphuli ke assistant coach entsha yeKaizer Chiefs umlumzana uJulian Lee Heron ufikile naye. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke niyetsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.